2005 сылтан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ быһыытынан үлэлиир кэскиллэр сылгынан уонна сүөһүнэн дьарыктаналлар. Уонтан тахса сыл устата сүөһүлэрин сопхуос саҕанааҕы тымныы хараҥа гаражка туруорбут дьон билигин саҥа сырдык хотоннонон үөрүүлэрэ сүр. Эчэ бэйэбит оҥоруоххайын диэн бараммыт материал куораттан ылбыппыт. Уотта мастан тиэн аҕалбыт арааматын манна Новгородов Иннокентий Иннокентьевич хайытан биэрбит ол иннинэ бу бу акылаатын муостатын улахан аҥаарын Баев Гаврил Захарович диэн оҥорбута барытын эрдэ оҥоһуллубута дьиҥэ кырдыга киэнэ үлэлииргэ условия баара улин үлэһиттэр да билин настроениелаахтар оттон ынахтарбыт бион ынахтаахпыт төтөрөөтүлэр тыган хайаан ремонтнай диэн бааллар тиҥэһэлэриҥ бааллар онно чэһин барыта хоп курдук буоллубут. Туора Күөлтэн Петр Чупров биригээдэтэ тигинэччи үлэлээн хотону баара-суоҕа түөрт күнүнэн тутан таһаарбыттар. Мас каркааһы полистирол эркиннээн, үрдүн поликарбонатынан бүрүйэн хотон иһэ кимнээҕэр сылаас уонна сырдык. Билигин биир сүрүн соругунан уоту киллэрии буолар. Хаҥаттаан көрөммүн саҥа остуолба туруоттараммын былаан оҥотторон хачытын төлөөн бэстэхпинэ эрээстэр киллэриэхтэ. Ас чугас турамматтан. Түөрт биэс состав буоллара манна кэлэн киирэ алыктар. Хааман кэлдьигэ көлөрү кини үсү. Анаага хотон тымныыта үрдээх этэ, гараж буола. Онон уута таммылыта үһү. Бу тутуута үчүгэй. Тутуута үчүгэй. Дөсө уот кире ол дөсө үчү буота дөсө. Саара алды. Сүйө көрөөччү, сылгы көрөөччү наһаа саһарды. Қой мен бұтырымын алтын биястаах. Бэйэм сүйөбү дебер 15 сүйөлөөх. Ону көрөбүт дьиҥинэн хотон диэн үчүгэй киһи хамсанар ипсэнэр ол мисиим операция баба киһи сыттаамын син үлэлээн хапсан хапсанар буолума атаа сыттахпына яабын сатабын ол дьиҥинэн үлэлиэххэ наада хапсыахха наада үлэ дьол булла дьиҥинэн. Кэскиллэр окко быйылгы 600 тонналарын куһаран тыһыынча кэриҥин оттоон олороллор. Үүттэрин эмиэ ылыммыттарын толорбуттар. Дьон тохтоон үлэлиирэ буоллар, ханна да баар биир сүрүн кыһалҕа быһаарыллыа этэ дииллэр кэскиллэр. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.